Azul d rrbeḥ yakk fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Ass-agi uɣaleɣ-d s tedwilt nniḍen, anda ara d-xedmeɣ asexlaḍ n teṛbut. I leɛmer yakk i t-walaɣ anda nniḍen. Walaɣ-t kan ɣer yemma, bɣiɣ ad t-id-bḍuɣ yid-wen. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ d asexlaḍ yakk i isehlen aṭas, aṭas, d abninan mliḥ, mliḥ. Nekkni neqqar-as asexlaḍ, umbeɛd wiyaḍ nniḍen di tudrin nniḍen, mkul yiwen amek i s-yeqqar, wa yeqqar-as asexlaḍ, wa yeqqar-as ameqful, wa yeqqar-as tafurut. I wakken ad nexdem asexlaḍ-agi, twalam nettarra-t ar tseksut, ad d-ifur akkenni. Ass-agi mačči di tseksut, ass-agi ad t-id-nexdem di teṛbut, neɣ ad t-id-xedmeɣ di teṛbut n wakal. Qqimet akka yid-i, akka cwiya, yeɛni, yella anda i d-mmeslayeɣ, fkiɣ-d ismawen n tizzegzewt-agi ara sxelḍeɣ akkagi i usexlaḍ-agi, ad yili di tebḥirt-nwen, ahat llan wigad ur t-yessinen ara. Ihi, ad wen-d-iniɣ ar deqqal, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura dagi ilaq-iyi ad t-zewreɣ, yeɛni aksum-agi imelḥen akkagi, wa yeqqar, yeɛni, aksum n lɛid, neɣ aksum uqeddid, neɣ mkul yiwen, yeɛni, amek i t-id-yessenṭaq. Dagi, akken teẓram irkelli, swejdeɣ-d akk wagi, ssardeɣ-t-id irkelli, yeɛni, yella umsefhem di tazwara d acu i xedmeɣ irkelli. Tura ad ɛeddiɣ ad t-id-xedmeɣ akk ar dagi. Yeɛni ad t-id-ɛiwdeɣ. Yesɛa yiwet n teḥcict akkenni d tazzegzewt. Tettemɣay-d kan di ccetwa. Qqaren-as ccix akked rregma, akked tbitas, akked ibawen. Akked lleft. Ha-t-aya, tura terɣa akk akka gar dagi. Twalam zik nesfuruy-itt. Ssexlaḍ-agi nxeddem-it-id d tasfurut. Tura ass-agi, wigad ur t-yessinen ara, ad t-id-xedmeɣ d asexlaḍ n teṛbut. Ha-t-aya. Ad d-yeww s lqella n tmest. Tura ad s-rnuɣ tifelfet-agi kulli attan. Ihi taṭumaṭict-agi ad s-tt-rreɣ kan akka tura attan. Ilaq-iyi ad s-rreɣ ciṭuḥ n waman, ad yili waḥed ahat sin ifenǧalen-agi meqqranen. Hata. Hataya. Kan akka ara d-yettewway. Ciṭuḥ n tmest akka atan. Iwakken kan ur yettciḍ ara. Tura timest-agi telha kan akka. D acu mi walaɣ irekm-d, ilaq-iyi ad sneqseɣ i tmest. Ad ẓẓaẓeɣ akk isufa-agi ar deffir, iwakken kan ur ɣ-d-yettciḍ ara. U tizegzewt-agi lkulli ad d-teww. Umbeɛd dinna ilaq-iyi ad sbezgeɣ seksu-agi n temẓin. Mi qrib lkulli ad yeww, ad s-ternu ɣer sufella, dɣa d ayen yewjed. Yeɛni d asexlaḍ neɣ d tasfurut neɣ d ameqful yakk i isehlen maḍi maḍi, yernu d aẓidan mliḥ. Ar deqqal ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. Tni d isufar-yi lkulli, axaṭer zegnen-agi ttuɣ ur d-nniɣ ara s yismawen. Tagi qqaren-as rregma. Rregma d taḥcict i d-yettemɣayen akkagi di ccetwa, tettemɣay-d weḥd-s, mačči ay ama neẓẓa-tt ara tt-id-nekkes. Wigad ur tt-yessinen ara, ad tɛeqlem kan tagi. Nettmagar-itt-id, neqqar-as ssaɛa n umcic i wigad i tt-yessnen. D acu, mi ara tt-nerr akkagi i usexlaḍ, ilaq ad tt-necrew. Ifer-agi lkulli ur yetteddu ara. Tagi d yiwet. U tis snat, wagi d amejjir. Hatah, ula d tagi daɣen ur tt-nteẓẓu ara, tettemɣay-d weḥd-s. Wigad ara tt-yessinen, hatah amek i tettili. Kan akka, iwakken kan ad wen-d-sfehmeɣ, yeɛni, isufar i yeddan deg usexlaḍ-agi. Ma d wagi d ccix, daɣen kif kif, tettemɣay-d weḥd-s daɣen tagi. D acu mi ara tt-nessexleḍ akkagi i usexlaḍ, ilaq-aɣ ad tt-necrew irkelli. Tagi tis tlata. Wigad-agi tessnem-ten irkelli, tibitas. Tagi d tibitas atta. Akked lleft. Akked lleft atta. Tura dagi ad sbezgeɣ, yeɛni, seksu-yagi n temẓin. Xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Tura smireɣ aman am akken ara teslilem seksu. I wigad i yi-ttabaɛen, inwet-iyi-d kunwi di leǧwahi-nwen ma yella kra txeddmem asexlaḍ-agi n terbuyt, u daɣen bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ isufar-agi d-sekneɣ akkagi, tizzegzewt-agi d-sekneɣ akkagi, ɣas d-ɛawdeɣ s yismawen-nsen, rregma d ccix akk d mejjir. Yeɛni telha i wigad i yesɛan ajeɛbub ameqqran. Lluẓeḍ ad teččeḍ? Akken i d-tettwalim dagi, yeɛni qrib ad d-awḍeɣ ɣer taggara n tedwilt-agi, imi ara seksu-agi n temẓin i d-sbezgeɣ zgelli-agi. Kunwi gar ifassen-nwen tzemrem ad teẓrem seksu-nni ma yella kra yeqqur, tzemrem ad truccem akk akkagi s waman. Ala xaṭer ad d-ifuṛ kan abrid, ur t-nreddem ara am seksu nniḍen. U daɣen bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ, mi rriɣ yirkelli tizzegzewt-agi ad d-teww di terbuyt-agi, nniɣ-awen-d xemmeɣ-as sin ifenǧan-agi meqqranen n waman. Ma yella kra zeqfen waman-nni, ala xaṭer tizzegzewt-agi ad d-tebru i waman, yeɛni ma yella kra nqureɛ-it swaswa kan ad d-iṣbeḥ kan swaswa. Mais ma yella kra zeqfen waman-agi, u tizzegzewt-agi ur tewwi ara, neɣ ibawen-nni ur wwan ara, tzemrem ad s-ternum nnefṣ ufenǧal n waman yeḥman. D acu ilaq ad ḥmun, i wakken kan ur ixett ara useqqi-agi. Ilaq ad yeḥmu akken ad d-yeṣbeḥ swaswa kan. Atah usexlaḍ-nni yewwa. Tura ad wen-t-id-sneɛteɣ dagi. Ha-t-ah, ur icaḍ, ur yelli ma n kra. Ha-t-ah. Ur ilaq ara ad wen-yiciḍ. Ha-t-ah uksum-nni. Aksum-nni mellḥen irkelli. Amack-it kan. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ma ulac uɣilif ad d-ḍelbeɣ deg-wen, ma yella akka teɛǧeb-iken tedwilt-agi, sersut leḥmala-nwen, yeɛni d les j'aime-nwen, u daɣen partagiwt i wigad, ahat llan wigad ur yessinen ara, akken yeɛni ad d-rnun ɣer twacult-agi-nneɣ, i wakken kan tedwilt-agi-nneɣ, la chaîne-agi-inu ad timɣur. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ad ḍelbeɣ i wigad ara d-immagren tadwilt-agi, ɛefsut ɣef tqeffilt, ad s-tafem d tazeggaɣt ddaw tedwilt-agi kan, yeɛni, i wakken mi ara xedmeɣ akkagi tidwilin i icban tigad-agi, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.